Utlwa moshanyana fataditsebe la ke le ngwana ke le leseantate ya tswalang moshanyana enwa ke le wetse ke re ha ke itshupa ke re nna ha ke itshupe ka letsola lekale ka ba ke a ikhalala a shana ba so ke ne ke tsotse ke monna ya neng a le kgopa bona sefako ntate o la heta hanyane ebile a tshea ba go ho yena monna molotso ha ba shaba sa sena haufinyane ke sena se tlo senya digalo ha kwa sala sa kena ka go motse se dira se theo sa letsatsa motse ngwana wa hankune ke le ba le nka ntla ke ntse ke ba padisa mola bua shaba uri mo hanyane a go moshanyana shaba khalonela la mathibela bona ke ana kwa panama wala ha ke mo yetsa monna bolwela ka bona nkile ditaba tsela hanyane a go moshanyana ka wa le tseba a o kena ka tlung ka mola o tlo shaba uri mahlo a hao a ska ba wa tsamesio mola mo rulang dijana tsa bo mmao o shaba godimo o tlo bona le gumo ke le hlonne le shabile tabeng ela a mathibela a o le huna mo o tlo le tshwala ka matla a bedi ke tla ke thibeng tshena ha e ne ba swela o ntsong o nwetsa ke ne nka se tloalla sefako sa re tho se kana motseng wala wa hankula jwala se tshela mose ha bongata se dila se utlwala se nkga se kgola se sebe dijalo tsela di tlo tsamaya kaofela a tsheya ntate ka mokgwa e kang wa phoka nna itse a ke hlaha monyakwa go se tsoke a o taka tonne le tona moshanyana ka le tsoka le gumolela ka le tsoka ka bona le tlola dikhase godimo mo motsong holo a utlwala le tsoka ka bona le thothomela le batla ho wena le mose o se ne se leiwang se ka katetse digalo di dintle la ha e le ntle le tlala o kana sefakwa kutlwa ke tshila ke re kgole dietlo ba o di malefatsheng a re bua le tlala e tlang mo di malefatshe le boang ula se ntsha ka moedi monna boloela sefakwa sena se ntsha ka moedi ka fumana se pakile a re ngwana ka jwale ke batla o tshella dijalo tsena ka fako sena ke se pakile moedi mo le a masi ka fumana o le o sa umangela sefako ka sheba ntate a re jwale yena lela le lefa o tlamela o nruta re wang o mosaholo a ke na o ruta thupa ena o botsa ka dijale metsi ngwanaka ke laka o botsa maobane ntate kare ke thobea o hana o nruta yona o kopanya motho masapo a gwane ke kulwetse ngwanaka o mosaholo ka jwetsa monna bolokang o tlo hlokomele ntho e ditsang lefu yatla motlha o tsamaya ntho tseo tsamaya le tsona a re ngwanaka o bua golo ko tsamaya kgomo ke tsayang di dikela ka